Lungdam hang ei. Praise the Lord. Tua leh Sia Mang le Pa Pek pai leuleu dih uh le, tu sun a Topa min phat dan a tuam khat maw. Ok. Pai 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 pai. Khut i neih lungdam hiak guai. Lungdam maw. Khut i neih lungdam mahmah maw. Khe i neih lungdam hiak guai. Lungdam maw. Den inah, Topa mizat mahmah Sia Sangpi inah, khedap thu bang mate a lui le a thak thupi mahmah mai maw. Tua maninah a lui nuntakna pen a phun nuntakna, a thak nuntakna pen a phat nuntakna maw. Tun a man zot uh in a ci ni maw. Hih takah phun ken, phun ken, phun ken, phun ken, phun ken. Hi se maw. Phatin, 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 phatin. Ready hiam? One, two, three, go. Phun ken, phun ken, phun ken, phun ken, phun ken. Phatin, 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 phatin. Maw, lungdam ei le, tua leh tun. Hiah, Sia Mang le Sia Pek. Hi tai, Sia Sen hi tai ve. Upa Sen hi nawn lo, Sia Sen. Ok. Nidang inah, ci ni ei. Tun, bawlung khawng bang hileh, i lungdam mahmahte khutbeng, a khupte khutbeng bek tham lo bek cia. Kidiang ahi ve maw. Tun Topan kheng piak i lungdam hiak guai. Lungdam, dingto ni na maw. Dingto ni na. Bang ci ding hiam cih leh new life maw. New life khit teh bang? New power, new power khit teh bang? New standard khit teh bang? Champion maw. Tua teng nei tak ci ngiatngiat ding maw. Tua khit teh champion ci khit teh hallelujah ci lai ding maw. One, na khut uh na lawm teng tawh na hi ngeingai uh guai. Na ci ngeingai uh bawlung dan maw. New life ci ngiat ding maw. One, two, three, go. New life, new power, new standard, champion. Tun Topa, hallelujah ci ding maw. Hallel a khiatna pen bang hiam cih leh, a Hebrew pau in ah bang a cihna hiam cih leh, phat a cihna hi ve. Wu a cih takteh khawm a cihna, ya a cih takteh bang a cihna, Pasian. Tua ciang hallelujah ci dingin a sausak ding maw. Pawlkhat bel hallelujah ci a Pasian niamsak e, na hi lo ding maw. A solfa ah bang hisak ding, hallelujah i cih khit takteh khut zong beng ding, tua teh bang hi lai ding, khe zong hi lai maw. Tua Topa phatna na sia mahmah maw. Ready hiam? Khat, nih, thum. Hallelujah. Topa phat ni. Oh. Ngai mahmah. Tun a speed man, a tempo na sia zaw lai ding maw. One, two, three, go. Hallelujah. Na pahtawi Pasian in ah nang lamsang ta hen. Biakpiak tuk hi dei guai. Lungdam ei. Ok. Na gete kiangah ci aw le guai. Champion le champion mah i tutkhopte nuam ei na ci se ua guai. Amen. Hallelujah. Lungdam hang ei, Topa na thupha hong pia na maw. Tutung a sagih veina Champion Conference ah Topa in hong kihelsak thei manin ah lungdam hang. In ah hih hun sungah zong Topa in thupha hong pia in ah, eite nuntakna sungah kisam, kha lam ahi zongin ah, taksa lam ahi zongin ah, seminar tunin zong kinei thei-in, Topa i mizat mahmah hi. Sia Sangpi ahi zongin ah, Sia Mah Nu Sung ahi zongin ah, Sia Mung Tawngte nupa, Topa in thupha hong piaksak in ah, inntek Pastor Doctor Muangte a kipan Agape pawlpi le tuni-in ah hong pai mimal kim khempeuh Topa in ah a puk ngei lo nuntakna, a thak nuntakna tawh hong tonpih ngiat ta hen. Khupna Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Inntekte tungah lungdam kohna tawm nei pak ni. My name is Lian Mung, and I came all the way from Chicago, USA, to participate in this conference as one of the speakers. On behalf of all of us, I would like to say words of appreciation and thanks to the senior pastor of Reverend Hong Seng and all the pastoral staff for hosting our championship conference. This is the seventh championship Leadership Conference that we are having, and our theme for this conference is New Life, New Power, and New Standards in Christ. And this conference has been a great blessing for many Zomi refugees in Malaysia. May the Lord bless all of you. Amen. Lungdam mah ngei, inntekte lungdam e kohna na maw. Okay, tua leh den inah Sia Sangpi in ang gen mah bangin maw, a lui le a thak ahi ve. Nidang inah bang hiam cih leh hong kihilhna a lui, a man tawh kibang napi in, a lui ah bang om hiam cih leh, hiah amau tegel ci ni. Expectation, lametna. Nihna ah simkhawm ni, bang ai ta? Kiginna. Thumna bang? Tuahkhak thu. Lina ah a gah. Ci ni, papek inah guah zu lo ding hi ci-in lamen ding. Sia Mang inah guah zu ding hi ci-in lamen leh koi dan inah amau kiging ding? Guah zu lo ding hi a ci pen inah kawl lukhu a keng dia? Keng lo ding. Guah zu ding hi a ci pen bang ci ding? Kawl lukhu keng ding ahi ve. Tua leh guah zu leh kua a hehsuak ding? Papek bang a hehsuak ding? Kawl lukhu keng lo. Guah zu leh Sia Mang a heh dia? Heh lo ding, bang a heh lo ding? Kawl lukhu puai cia, ka laisai kawl lukhu ka puak, hoih nge lei, guah a zukte bang ci ding? Nui hiuhiau ding. I tel diam? Tun leitungah bang hang inah haksa sa hiam cih leh, tulaitak khuahun pen a hoih dia lamen maw, a sia dinga lamen? Leitung hun. A sia dinga na lamet leh a siat takteh nang dah lai ding maw? Dah lo ding, kiging khin na hih cianga. I tel diam? Hei, a tamzaw pen bang hiam cih pen, en Jesu tawh om leng na khempeuh lem ding, na khempeuh baih ding ci mawk e. Gen ning. Lai Siangtho in hun sia ding ci maw, hun hoih ding? Simkhawm ni. Khat, nih, thum. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua leh Lai Siangtho in tu hun pen hun hoih ci maw, hun sia ci? Hun sia. Na gente kia cu koi, hun hoih ding lamen dah in. Hun sia dingin lamen in. A sia zaw dingin lamen in. Kiging in. Lungkham kei in. Jesu in hih leitungah haksatna na tuak ding uh hi. Ahi hangin na lungnuam un, patau kei un. A hangin keimah in leitung ka zo zo hi. Hei, hei, hei. A kigingten patau lo hi lel a, a hang bang? Jesu om khin. Jesu om ci a na lau veve lel a, tua pen buaihuai hi ta. Tua ahih maninah tuninah papek le Sia Mang pen kawl lukhu a keng lo pah a buai hi lel ahi ve. Tuninah Jesu champion a nei a, tua Jesu a beel mi peuhmah pen cikmah huninah buai nawn lo ding. Bang hang buai nawn lo ding? Aman lamen khin hi lel ahi ve. Khuahun hoih dia lamen ding maw, khuahun sia dia lamen ding? A sia dinga lamen ding. Ahi hanginah tuate a zo champion kua? Jesu. Thum vei ci ni a, khat, nih, thum. Champion Jesu. Khat vei lai. Champion Jesu. Jesu. Eskimo gam ui i et takteh, amau tegel pen tusa khit hiat phot zen ding maw. Menta le me. Menta i mawk ai cia tun. Eskimo ah ci ni. Amau gam ui that nuam mahmah uh ve. Bang hang that nuam uh hiam cih leh, a mul pen ci ni maw, a vun pen puan hoih mahmah zuak thei uh ahih cianga. Ahi hang hih danin man ding cih leh gam ui a lem hia? Lem lo ahi ve. Gam ui ciu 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 cin sam le cin pai dia? Pai dia? Pai lo ding hi ta hi. Tua hi ciah bang ci hiam cih leh, huahtaka kimu pen bang hiam cih leh, temta a hiam mahmah pen Bang tat uh hiam cih leh sisan tat e. Tua sisan tat in zan a koih takteh gamui in ah bang nam za i ta? Bang gam, bang nam za? Sisan gim a zak teh om thei maw, om thei lo? Om thei lo e. Nupite sahdah gim nam za mah bang. Hua lai-ah kimuam pen za veuveu zen hi maw. Nu tua bang a le. Hei! Ei sua tua bang lo men a khut bengin Topa phat ziazia dih. Amen. Tua hi ciangin gamui in ah liak in ah, a liak takteh a si bek liak kha lo in bang liak kha hiam cih leh a temhiam mahmah liak kha hi ve. A liak khak takteh bang ci hiam cih leh a lei a at lam thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh ama si le hih a kitat si pen khen thei nawn lo ahih manin a si luang semsem, nawh liak semsem, nawh liak semsem in ah zingsang ciangin ah a sisa in ah kimu hi. Tua mah bangin ah tu hun laitakin ah Satan in ah, den in ah Sia Sangpi gen mah bangin a lui Satan ngeina pawlkhat pen Jesu i Khristian ngeina hong tuan phei ziau. En ahi mahsa. Kum sima crusade bawl bang ai ta, kum sima i thulu pen hong ciah in hi den kei e. Ciah khitte bang ci, vak thap leuleu. Tuate bang ci, ciah leuleu. Hei! Tuate bang ci phei lai. Ei a hoih zo lote. Na gen vo, na gente kia cu. A hoih zo lo teng ci nawn ken. Hong hoihsak zo ding Jesu ka sungah teng khin hi. Ka pianthak ma bek a hoih zo lo ka hi a, ka pianthak khitteh hong hoihsak zo ding, hong puah zo ding kumpi hoih pen Jesu ka sungah om khin hi. Hei, Satan hong khemna tuni den in ah khedap lui teng Jesu min tawh bang ci ding? Pai ding hi ta maw? Halleluiah. Denteh teci tawh hong lak ding kai ve. Tua pen na nuam nading uh hong pum gen hi lo kai ve, hong pum phat hi lo kai ve. I tel diam? Ei a hoih zote maw, a hoih zo lote? Jesu hanga hoih zote ci pah ding. Jesu hanga a hoih zote cih lungtangah koih ngiat ding. Amen. Ei mite i khantoh nang hong dal pen a dang hi lo. Satan zong hi pah lo. I upna a lui man ngiat lo. Ei a hoih zo lote ci den ih cianga tua tawh a ki-awk den ahi ve. Camping kibawl, crusade kibawl, bang tawh kibawl. Pasian in a beisa ka mawhna hong maisak hi. Tulaitaka ka mawhna, tate bang, mailama ka mawh lai ding. Ka mawh lai ding ci suah le, ka mawh lai ding. Yakpin mitsi pak ne guai, mitsi, mitsi. Tulaitak zawngno ngaihsun lo ding, zawngno ngaihsun lo ding. Vekpin thum vei ci le, zawngno ngaihsun lo ding. Zawngno ngaihsun lo ding. Zawngno ngaihsun lo ding. Na min khau a bang a mah le? Zawngno. Thupi maw? Tun ngaihsun kei ua, na mit si kik lai, na mit si kik lai. Tulaitak Doctor Muang i mawtaw san, second hand thalik le ngaihsun lo ding, mawtaw san ngaihsun lo ding. Mawtaw san ngaihsun ding maw, ngaihsun lo ding? Ngaihsun lo ding. Na mit khau a bang om? Mawtaw san. Ei pen tua hi pai ve. Ka mawhna hong maisak hi cih ciang tawh kalsuan lo ding. Jesu tawh kibat dongah khangto ding hi ci ngaihsun lecin, Jesu na mitkha om den deh manin na mawh hun ding om nawn lo ding hi. Amen. Tu suna conference kahten dawng thei lo ding. A kah nai loten dawng ni se. Biakna dang Buddhist-te Pasian pen a sepsak Pasian maw, a sawl Pasian? A sawl Pasian ci khut lam. Lungdam ei. Tua hileh Jesu Khazih i biak i Pa Pasian ahi zong, Jesu ahi zong, hong sawl Pasian maw, hong sepsak Pasian? Hong sepsak Pasian ci khut lam. Man lo ahi ve. 50 bek man. Hong zui va leh. I biak Pasian pen hong sepsak Pasian hi. Lam hong lak Pasian hi. Hong sawl Pasian hi. A thum a, amen. En pen bang bek hiam cih leh hong sepsak Pasian bek la i ciang a, na ut uh na tat hangin ah vantung gam tung ni teh ci mawkmawk hi lo, hong gen ding hi. Topa Jesu leitungah hong pai laitakin ah nang hong gum ding le a sikhan ding a hong pai hi. Van a kahtoh teh Mate 28, a neu 18 pan 20 ah bang ci ta? Leitung vantungah ukna aana khempeuh kua kipia ci ta? Jesu kipia ahi ve. Tua ciang bang ci, note pai unla mi khempeuh keima nungzui suaksak un. Hong zui uh leh nungzui a khiatna in Jesu sang naupang cihna hi. Jesu sang naupang na suah masiah nuntakna kikhel lo ding. Tua khit teh bang ci lai? Ka hong piak, ka hong hilh thu khempeuh a bang cih nading ci ta? A zuih nadingun na hilh un ci. Hehpihna tawh hong zui uh. Jesu hong pai lai-in hong gum ding a hong pai hi a, van a kahtoh teh nang tunga thunei ding, hong uk ding kumpi hi. Hong uk ding Topa hi. Bang dinga America hoih, a uk kumpi hoih hi lel ahi ve. Bang dinga gam pawlkhat hoih lo, gen se dah ni a min. A uk kumpi hoih lo hi lel ahi ve. Kumpi a hoih takte bang hoih? Thukhun hoih. Kumpi a hoih leh bang puah? A gam puah. Kumpi a hoih kei leh bang ci? A gam puah lo, ahih ciah a gam sia. Na gette ke ciau guai. Nang zong gam mah tawh kibang na hi a, Jesu in hong uk taktak leh na hoih ding a, hoih zo keng na cih leh Satan mah in hong uk lai hi lel hi. Hei, khut beng kician maw, kician lo tua ciang kician hi lel hi. Tua hi leh tun dena a lui le a thak ci ni. Mau tegel ding to leuleu dih ni. Ya, ya. No gel. Nang a thak ut zaw ne, a lui ut zaw ne le. A thak. A thak ci ne, upate thupi ei maw. Thupi ei. Ya pen. A lui ci ni maw, siamang pia mah sia cia thuak zo zo deuh ding. Ya, upate mawk ai cia i ungsapi pian kei le maw. Tedim a siate khat in bel gen in, a siapa min bel gen nawn dah ni na. Tua siapa in bang ci hiam cih leh, a zahtakhuai sia siamahte le a kihtakhuai upate ci mawkmawk in, tua lang a pa lawm ah pen a Jesu min ngiat mete, Jesu a bang ngiat dek lungdam ei. Khut beng tawh kipsak dek guai. A ithuai upate na ci ding maw. Hia, a lui pan a bang na ci mu hiam cih leh, dena khedap lui tawh gen teitei maw. Negative view ci na khempeuh a sia lam a mu. Tun i lungsim sung maw, a sia lam a mu. Eh? A sia lam a mu maw? A thak hi zaw maw? Tua leh, a thak hi zaw, a thak. Ok. Mawk peuhmah. Na lung a duai hiam cia kong sin na. Ok, a thak lam a mu maw? Ok, a sia lam a mu pen hi lam maw? Ok, na sia luai. Ok. Tua leh, tua leh na omna zong laih photphot dih maw, tua leh. Na sia luai. Tuna taklam hi mawk aite maw. Simkhawm ni le guai na negative views na khempeuh a hoih lam a mu maw, a sia lam a mu? A sia lam, scarcity mindset cihna. A lungsim sungah mi haza ngiat, na hoih khat kigen leh lungdampih zo lo. Ko maw, hi na ngai ve. Tua ni-a Aussie leng ding ci leh a bil ah za zo lo. Bang hang, thu hoih ahih ciangah haza pong mawk e. Ahi hangah bangci, ki-cancel kik ve aw ci leh, nu a bang hang ahi a. Thusia ciangah zakpi dok pong mawk e. Hei! Tuate, i na ngai ve. A pawlpi mite, a pastor pau, mawtaw thak pia ve aw. a ci le bang ci. Amah haza ngiat pong ai cia bang ci. A hawl zong siam ngap lopi, parking thu le zong om veivai. A sawt lo le accident tuak lel lo na ci phei lai. Ei sawt tawh bom lo mah khut beng ziazia ni guai. A lui. Hei, champion ten tua nei lo. Ai hang hih lam leuleu ten bang ci hiam cih leh, a lungdamte tawh bang ci, lungdam khawm. Ko aw si leng dek ta nung ei, nu lungdam si. Aw, Topan tuate thupha pia leh ei zong thupha hong pia in ci ei cin, a upna kilam beh. Ai hang hih pen bang ai ta, min thupha ngah leh ama pan a kilaksak sasa. He, na seppih ci ni maw, mi tawh na sem khawm. In, a lawmte a khasum khang leh, 1500 pan 1800 khang leh, ihmu thei lo. Tua leh tua khasum 1500 pan a 1800, 300 khang pen ama kiang pan kilaksak maw? Hi dek lo. I tel dia. He, tua lungtang tuni-in ah ei sungah om lo a, tua hazatna khempeuh Jesu min tawh hemkhia hi. Hei! Tate nihna. Thumna le nganate pawl bel zing ciang conference kahte a di se ve. Inah nihna bang hiam cih leh haksatna tuah takte lungkia. A vai kisot kei leh lungkia pah lian e. Bang tawh kibang hiam cih leh, nidang inah mi khat inah sakol lei e. Sakol a lei takte sakol hoih mahmah ih cianga bangci, a gei a ten amah bel Pasian thu um lo ih cianga kampha ci maw, kamsia ci? Kampha. Sakol hoih lei cia bangci? Kampha kisa. Kal khat khit takte tua a sakol pen ong mang hiau e. Tua ih cianga ka vengte sakol lei kampha maw, kamsia ci? Kamsia. Kamsia sam ei ci leuleu. Tua leh ni li ni nga khit cianga tua sakol bek hi loin a dang sakol zong tonpin ong ciah kik leuleu ahih cianga a vengte sakol lei pen kamsia maw, kampha? Kampha. Bang hang? Ong ciah kik maw? Tua leh a tua a sakol a tapa inah ong sin inah kia ih cia a khe kitan a sakol lei kampha maw, kamsia? Kamsia. A leuleu. Tua leh galkap kidong ahih cianga tua a khe kitanpa galkap sungah lut hia? Lut lo, a dang khangno teng galkap sung lut in simang e. Tua ih cianga tua a sakol neih mana a tapa bangci? Galkap lut lo. Tua leh kampha maw, kampha lo? Kampha. Hi koi koi. Ei zong tua dana Pasian sungah mu loin bangci? Kamsia kampha. Nu Mali tung kampha sa mi ngei, lampal kam kimang lo. Lamkal a bangci? Ong kiman lo, kampha. Ahi hang ka kamsiatna bel UN ngah lo. Ahi hang kamphatna tawh ZAM ten huh in a kar khat tawi lingleng. Ahi hang kamsiatna tawh hi leuleu. Na gete ke cin nang pen kam tawh a pai hi te kei teh. Tunglam pana vai kihawm hi. Kawlgi nih nangawn zong he Pasian phalna om loin keh lo a, na samzangte nangawn bang ci ei ta? Kisim khin hi ci ei. Bangah sim dih dih ei ta? Cim lo mahmah maw? Hi lo. Ci aw koi na gei a, na gei te na samzang nangawn zong ci aw. Pasian phal loin keh lo hi. Pasian phal loin kang lo hi. Samvom za nuh seken ci aw. Khat vei lai, Pasian phal loin kil lo a, Pasian phal loin mam lo hi. Khut beng ziazia ding, amen. Pawlkhat in sam kil khawng mu le, ei, Siam Lian, na sam thu mang lo ci maw? Sam thu mang lo hi lo. A design. Amen. Hong zui vua le, Topa na Malaysia hong puakna pen geelna lianpi tawh hong puak ahi hi. Topa phal lo piang om lo ahih manin ah tuni-in ah i lungkhamna khempeuh Topa tungah ap ding hi hang. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang maw? Tua hi ciangah hih difficulties, amau haksatna pen lungkiatna koih. Ahi hang hih lam leuleu ten bangci simkhawm ni, haksatna pen bangah koih? Lungdamna kha laivuanna a koih. Hih hong en ding hing maw? Na kha level hih in ah koi ah om na hiam cih gen ding hi. En, old standard ci-in ah, den a khedap lui. Khedap lui ci ni, old standard ah bangci hiam cih leh, haksatna i tuahte bangci? Thanem. Ai dia guai la bang kiphuak kei ve. Haksatnate hangin ah bangci, thahat ci maw thanem? Thanemin ka om ciang. Cih dang thei lo bangci. He, a kap zong om, a dah zong om. Ci maw guai. Haksatna tuate thanem pen Khristiante a hi lo hi. A bang hi vial? Lai Siangtho sim pah ni. Rom a lian 5 a neu 3 pan 5. Haksatna i thuak laitak nangawnin bangci, i lungdam veve hi. Hei! Tua standard ah i pai nuam hia guai? Bang hang hiam cihleh haksatna in bang piangsak? Thuak zawh hatna piangsak a, thuak zawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak lo hi. Donald Trump in a khak zongin hong lungkiasak lo hi. Kumpi a kilaih zongin hong lungkiasak lo hi. Hih pen kha level, new level te pekin hi zo ahi ve. I deih a bat lote bangci pai ta? Lungkim maw, lungkim lo? Lungkim lo hi pai ve. Old level. Old level te, old level te bangci hiam cihleh, amau deih bang kei leh lungkim lo pah lian e. Ka off day sunsun pen ka zi huh ning ei, ci nangin ah bangci. A zi kiangah kuang na sawp kei, kuang na sawp kei in ah, a zing lut phei takte bangci. Amah zong a zi kiang pan bang lamen pian? Kamsiam. Kamsiam lamen pian e, lamet dan. Tua leh a zi kiang bangci. Bang sawp lai leng hoih dei a, a ci takte a zi in bangci. No kuang na sawp tak uh teh kawtsak pah kei ve uh a, a kibang pam. A ci phei takte amah pen old standard lai cia bangci. Kizongsang ken cia. Kizongsang ken cia. Hei! Ahi hangah hih leuleu zong tua dan mah hi mawk ahi ve maw? A lamet a bat loh hang a zi in ah tua dan a no ni ci lo maw? Bang dingah kawtsak na hiam? Amah bel a tuam kha di leuleu ahi ve. Kuang na sawp in ah bangci. Tua leh a zing pai phei tak ciangah om hiathuat vial e. Tun bel ka zi in ah lungdam hong cin cia ci lamen. Lamen maw, lamen lo? Lamen. Ang a zi in bangci. Hih sikkeupi khawng sawp ve hite, kua sawp dei a va ci phei. Aman bangci. New standard hi mawk ai cia, Jesu Khazih lungsim tawh ei hi mah ei ngaih no. Tua ciangah a zi in zong bangci. Tua kong cih khak vat pen zia dai ve. Kei zong kei khialhna hi zaw. Ahi hangah bangci. Hiah papek in ah amah new standard a cia. Hi kei, kei kicin lohna hi zaw. Hong hilh in ngaih no a cih tak ciangah tua a sikkeupi sawp a mangngilh pen tawh itna khang. Tua ding a tua new standard a Topa kalsuan siam ni, Topa in thupha hong pia ta hen. Hih pen bang ci ta, kuang sawp sunsun ni pen kitot ni suak hi mawk ahi ve. A tawpna taih pakan nangawn uh kitam. Tun lei zo nai lo ai ciangah tu dong ai si om lai. New standard le old standard. Mite, i lamet a bat loh takte zong i lungkia tuan lo hi. Khat en lai ni. Old level le new level bang kilamdang hiam? Old level ah haksatna i tuah takte thanem hi ve. Ahi hangin ah new level ah simkhawm ni. Sanggamte aw. Sanggamte aw, thuhaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Hei, thuhaksa i tuah takte bang ding? Lungdam nading a ngaihsun ding. Amen. Thanem lo ding, na ngiat tek cin, champion-te thanem lo hi ci uh guai. A ban sim lai ni a hang. Tua bangin na upna uh hong kizetna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih pen kha laivuanna ahih manin ka tuahkhak thute hangin phun kei ning. Phat den ning. Hey, khuata kipsak ziahziah ding tai ve. Praise the Lord. se lua. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah ngaihsun nuam hi hang. Old level muhzia ah koici hiam cih leh, zing ciangin ah i thubulphuh pia hi. Peter nihna a lian 1, a neu 1 pan 11 sung, tua kahleite limtakin ah gen dih manin ah, sun hong pai nai lote hong pai lai un. Thusim tampi tak kigen lai ding hi. Hih old level ten ah bang ci hiam cih leh, manpha a kisakna uh pen, amau le manpha a kisakna uh pen sum le pai bangzah ngah, neih le lam bangzah, ahih kei leh Facebook ah man a post tak uh teh view bangzah ngah. Zai ve, tam ngah pian le bang ci ta, nui pian pheuphau nang hem aw. A hiang ah bang ci, view tawm ngah, like tawm ngah le bang ci ta, kei hong kithusim nawn lo hi. Ahi hang hih new level ten bang ci, kei ka manphatna pen mite like piak tawh zong kisai lo, mite selfie bangzah cih tawh zong kisai lo. Hei! Thupi maw? Pawlpi ah media sem teng khut lam dih vo. I pawlpi media tua zah in view ve aw ci pian le pen bang ci ta, pastor te nui pian pheupheu. A view om mel kei vo ci le bang ci ta, mai gum. Ei sawt tua bang om lo man a khut bengin Topa phat ziazia ni guai. Topa Jesu a gualzawh hun pen koi tak hiam? Calvary singkhuam tungah om a, follower bangzah nei, kuaman zui nawn lo hi, a gal bek pan hi. Tuni-in ah tua zawhnate zong Jesu zia tawh a mu dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah champion i cih a khiatna tawmkhat en ni. Keimah in ah leitung ka zo hi a ci pen kua? Jesu Khazih hi. Jesu in ah Satan i sepsa khempeuh zo gawp a, tu-in ah Johan masa lian 2:13 pan 14 ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Tangvalte aw, dawimangpa zo khin na hih manun lai a hong gelh ka hi hi. Ok, thu um mite pen bang dia Topa'n hong deih? Dawimangpa a zo ding a hong deih. Tua leh bang dia en zo thei lo? A thu tawmkhat en lai ni. Jesu Khazih tawh i kizopna maw, tua tawmkhat en ding hi hang. Tua leng dong ning ei leh, itna i cih pen piakkhiatna maw, ngahkikna? Bang ei ta, la sungah bang om ei ta? ကိုယ်ပေးသော်လည်း ပေးတိုင်း ပြန်မရတာ အကြွေးလို့ ခေါ်တယ်။ Mi sum lei tawh ei cia bang cia ngahkik lo. Tua leng dong ning ei leh, itna i cih pen ngahna maw, piakna? Piakna ci teng khut lam. Ngahna ci teng khut lam. Ok. Tua leh Pasian adingin ah itna pen ngahna maw, piakna? Piakna ci teng khut lam. Ngahna ci teng khut lam. Pasian in ah zui ua leh, Pasian adingin itna pen ngahna zong hi, piakna zong hi. Khat veng gen lai ning ei. Pasian in nang tung pan ngahnop lamet a neih mana a tapa hong pia hi. Nidangah na zak uh pen Pasian in ei tung pan lametna om lo ci mawkmawk e. Tua zong a man tawh kibat hang a khial ahi ve. Tua hang a paikhial mang. Na gei a tek ciang a sin khat vei. Pasian in a tapa hong piakna pen nang tung pan lametna lianpi a neih man hi. Tua dan kihilh ngei a le. Khat vei ci lai, nang tung pan ngahnop a neih man hi. I za ngei a tua dan hilhna? Za ngei lo. Tua hanga puk den hi lel hi ve. A hang gen ding hi. Johan lian 3 a neu 16 ah bang ci ta, Pasian in a tapa khat bek a piak dan bang ci, leitung mite it. Rom a lian 12 ah bang ci, nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun. I tel hia, tun Pasian lamet pen a tapa hong piakna hang pen bang hang, bang hang pia? Ei mahmah zong kua ding kipumpiak ding? Pasian a ding. Ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel a ci dih lo. Kei mahmah Jesu tawh za ah za ka kizop theih nang, tua dingin ah Topa in hong piak ahi hi. Khat veng gen lai ning ei. Pasian a dingin ah itna pen piakkhiatna maw, ngahna? Tun i level khang zaw deuh ta maw? I telna man lo, i ciah i upna man lo. Pasian in ei tung man lamet a nei khol lo sa na hi lo. Mawhna sungah i bual kikkik teh i kha level pen bang level hi mawk hiam cih leh, ci ua guai, vokpi level. Ci lai maw? Vokpi level. Vokpi Christian. Vokpi Christian. Na gei a te ci ua, vokpi Christian na hiam? A gilel lo ding, a gilel lo ding. Old standard tawh na om leh Pasian mai-ah vokpi sen hi lel lai ve. Simkhawm ni hi tak a maw? I Topa, khat, nih, thum. I Topa le Honpa Jesu Khrist theihna hangin leitung siatna sung panin suakta khin napi a cih takte Jesu sang khin na hi ve. Ahi hang bangci, leitung siatna awk kikin a lelte pen bangci, a masa a pianzia uh sangin a nunung uh bangci zaw, a pianzia uh bangci, siahuai zaw hi. Tua bang mite in amaute tungah a kipia thu siangthote thei-in a nutsiat kik sangun thuman lampi a thei ngei het lo uh hileh amau adingin bangci, hoih zaw tham pek ding hi. 22na bang, Paunak ah bangci, ui in a luak ne kik. Bang dia ui in a luak ne kik? Ci o, ui hi ven, ci o. Bang dinga maw? Papek le siamang in a luak uh ne kik lo. Mi hi ven, ci o. Mawhna le Satan zuihna pen Satan tate ading hi a, Jesu nungzuihna pen Pasian tate ading hi. Vokpi Khristian panin ah maw, tuni-in ah suakta Topa'n thupha hong pia ta hen. Vok a kisil siang khit hangin bangci, buan nawng lak mah ah bual kik veve hi. I giate sal pian inla, vokpi Khristian na hi hiam? I mawhmawh hang Jesu in hong it lel cihte bang cihna, vokpi Khristian i hi hang Jesu in hong it lel a ci mawk hi ve. Khutbetna tawh mangpha khak dih nei guai. Mun khempeuh pai leng bang kimu hiam cih leh, Topa hoih hi bangci, kua tungah ci? Kei tungah. I za ngei a? A ci ngei teng khut lam. Tua pen level 1 ahi ve. Level 2 ah bang, Joppa khua hi sim ni maw, tua hi takteh paisuak lai ni na. Joppa khua ah Pasian thu a um Tabitha min nei numei khat a om hi. Tua nu Greek min pen bang, Dorcas hi a, sakhi a cihnopna ahi hi. Tua nu bangci, a tawntungin, a hoihin, gamta-in mizawngte a huh hi. Tua leh Dorcas hoih maw, hoih lo? Hoih. Tua leh Dorcas a hoihsak Jesu pen bang hang, hih takah aman a nungzui, a disciple ci ahih cianga, Dorcas in Jesu a zuih leh hoih. Ei zong i hoih diam? Jesu zuih leh hoih diam? Hoih. I vekpi in confession khat hi nei le guai. I vekpi in a maw, ci khawm dih, khat, nih, thum. Dorcas banga Topa Jesu hanga a tawntunga a hoihin gamta a mite a huh den, ei lakah zong hih ci ding, ki-om ahi ve. Ci se ding maw, ki-om ding, khat, nih, thum. Ei lakah zong bangci, ki-om ahi ve. Maw, tate, om ahi ve. Ci deh, om ahi ve. Tate, om kai ve. Kawk deh, om nai ve. Khat ve lai maw? Na sa la. Ok. Ei lakah zong ki-om ahi ve, om ahi ve, om kai ve, om nai ve maw. Khat, nih, thum. Dorcas banga Topa Jesu hanga a tawntunga a hoihin gamta a mite a huh den, ei lakah zong bangci, ki-om ahi ve, om ahi ve, om kai ve, kawk kik ding, om nai ve. Hei, kua kisak kiat ding maw? Jesu min tawh leng hih pen the truth hi ta hi ve. Tua le minute 5 la lai vet ni na. Tua le bang dinga Dorcas hoih zo a ei hoih zo lo? Khat en pak ni. Hih dawi biakna, animism ci ni. Dawi biakna panin ang kikhel in bang ci? Siateng sam kei ve. Siateng sam kei in bang ci ta? Bang kihihsak ai ta a inn ah? Inn kisiansuah, kisiansuahte bang ci? Aman hong gen in, bang le bang le, siate aw, tapidaw bel hong suak ning, na pawlpi uh zong hi hong pai ning, sehsuah zong khia ning, ai hang ka milimte bel pai zo kei ning, ai hang sehsuah hong khia ning, pawlpi min ciamteh un ci le bang ci ding? Siate dong dih ni. Bang ci ding? Sang ding maw, sang lo ding? Tapidaw taktak hi ci nuam dia? Ci nuam lo ding. Bang hang? Hih ka dawi thoihna teng kemsuak ning ci leh. Bang hang? Nusia zo lo ahih cianga. Tua le ei lakah dawi a kem i om lai hia? Dawi a kem om maw, om lo? Dawi van i kem hia? Kem maw, kem lo? Kem lo ci thum vei ci ne, khat, nih, thum. Kem lo. Dawi vai kem lo ci ne. Dawi vai kem lo. Khat vei lai. Dawi vai kem lo. Dawi vai kem lo. Takpi maw, sit pak ni maw? Sim pak ni le, khat, nih, thum. Ahi zongin na lungsim uhah enna, gitlohna le huaihamna a om leh a zuau gen na hi uh a, pil ing ci-in kisialh nading bangmah om lo hi. 15na, tua bang pilnate vantung panin a hong pai hi lo a, leitung pilna, kha thu tawh kisai a dawi vai ahi hi. Mi na hazat le bang? Dawi khawi. Mawhna na maisak kei le bang? Dawi khawi. Mawhna na maisak kei le bang? Dawi khawi. Dawi khawi khawite hoih zo dia? Hoih zo lo, a lung a nuam dia? Guta pan bang ci? Gu ding, that ding, susia ding, na gen tek cio, na dawi khawi a gol ta hia? Tuate mawhna bel maisak vet kei ning na cihte bang cihna? Ka dawi khawi bel thausak in en ning a cihna. Hei, na gen tek cio bang dawi khawi. Thupi ei maw, old standard pen a lauhuai dan. Champion i suah theih lohna. Topan tua ding deih lo hi. Amen. Mi na hazat le bang? Dawi, kei cih maw? Hi lo, James a lian 3 sungah a ci ngiat ahi ve. Ahi hangin ah Topan tua ding deih lo a, dawi zo dingin deih hi. 14na simin ah, thungetna nei ding hi hang maw? Worship team te zong kahto la. Hih panin ah maw, limtakin ah 14na sim ziau ni maw? Pate aw, note tungah lai ka hong gelhna pen a kipat cil a kipanin a na ompa na theihna hang uh ahi hi. Tangvalte aw, note tungah lai ka hong gelhna pen note na lungsim uh thahat in Pasian thu zui-in dawimangpa zo khin na hihna hang uh ahi hi. Amen. Topan dawi khawi ding deih maw, dawi zo ding ang deih? Dawi zo ding. Hong zui ve, dawi zo ding ten ci uh. Pasian thu zui-in thahat in dawimangpa zo khin hi. Khatvei lai, kha tangval ten ci uh. Topa Jesu cih zui-in thahat in dawimangpa zo uh a, dawi khawi loin champion Christian hi ta uh hi. I vekpi in a dingto in a hih simkhawm ziahziah ni maw? Hong thahsakpa Jesu Khazih hangin maw? Ya, worship team ten zong maw, hong simpih uh. Khat, nih, thum. Hong thahsakpa Khazih hangin, hong itpa Pasian hangin, lam hong lak Kha Siangtho hangin, Satan a zo ci ding. Champion ka hi hi ci ding maw? Ka hi hi, na hi hi, i hi hi. Tel ding maw? Okay, ready maw? Okay, drum tawh zong deihtak na hi ziahziah ding maw? A lai sai. Ready maw? Okay. Khat, nih, thum. Hong thahsakpa Jesu Khazih hangin, hong itpa Pasian hangin, lam hong lak Kha Siangtho hangin, Satan a zo champion ka hi hi.